Assalamualaikum, mga guys. Ndarama ta pantapero. Pagilaalan kano taw na sa dato di ka, anang dato na bai di, ikna bai sunan sa tonton. Matanabi na nagon sinakam. Bitialay na ko matuwara. Asololang kasantabang ape. Kenalen nona alosodata. Na di teng apangakadan na di daitang ata. Ari kodan kasangarindaw. Ibadah naran da babone. Iginawa ko iyo ona sambayang a gakagina ilang. Ilola ndramo a manga dara. Asololang kakagina api. Ikilan taw onaan sa kangati. Iganilan na opa na kohang a dapo podang. Apapayag na niya a tabo ka. Apamikilanangan sa kangati. Igani iremon so iremo. Ano nga onang aden na kamangapanom na pan. Rataden na ko hadapan na sa akadenon na ominagayan. Pila ginawa tingka, mga guys, sa maya niya, mana mahina ba na i nito ba? Ano pa yun, ano pa tapos yan? Asal agan di ko bo masagdang sa timpo na gay sagonan na agan atang ko pani paigay na kalipan ni oras na niya ako pan na pa ano godan na so kasiwatan na betad na niya ako pan. Malo ba ako ni signal ani? Katigan na kaya den a sangkinawa ko na nao sinasapa kakineg di ding di ding na di. Ay mana si baya jehan. Na niyan i na kang pedarimbang. Na mana si baya anak. Di, di, di. Di, di. Na pedsampo na langan na langon ako sa antay na pakakineg no ataw pakasoliman. Na pedsampo na nggobon nida salakaw ya tajam. Na mana bo na si Dato Nojo. Diding, diding na di. Na iyan na kapedarimbang. Diding, di. Ding na ding, iyan na kasampolanan. Isa sa pamakikineg sa sangkona so wala ko na, na mana bo na si baya mon si diding, diding na ding. Kasokol ka o pan sa dili na ako na pangangampo o nino bo o na anti di ko malilang kapila gina wagiling na tangaleda pa an sabasya na sokol ko bo sa dili na panginsokolan ko na kanya ko pa na pa ano godan so kasiwatan na betangad na na ako pan na ngalakawan na nilombay na ka landaman na kakagina ka atawan ako na matagagang langgay pegay na galilay pan ni oras. O, pamaikineg ko ron manga kaisa. Mato pa na tatagito ako. Stop pa manga kaisa, aron pananto, pana. Aron pato timawag. Akam. Amay todon. Apangani a salila salata a da padi. Sa timpo na gi sagona. Sa da pamalangkaya, tig a da mo gtabali. Akani ako pantol ayo, kana so ala katakanggaling didi. Ding, ding, langkana kapagali sa timpo na gay. Sangagonan a sa pamakikineg i da salakaw a taman a mana bo si bayahan didi. Ding, ding, na taman ka di bayan or didi. di. Inganandingan, na da pamalangkaya, tig a da mogot a bali, ka kagiya na ko dn isang ko na so alag ko di. Di, ngani ako pampanogodaan i sinta na ka pagali ka, a magitsambo magitsanan a kaborogi sangka, da korondangan a magagaw ko laga tabaga pasndidi. Di, ngani adn sa ginawa ko na adn sangapa gawang ako na, alongan ko dn so iga sandong ko so kalodan. Kami kaya ko man, i awal maboso mona, a katayan ako lintang, mana boso paganay, a kapagobi dalag sadidi. Di, nga kapagopakatay, sa ilan, lagasa. Alantiyan na, a pakalongan ko so iga pdzandong ko i kalodan, na nginto iya pantalama. Dindi, manapan so paganay a kapngginawai na, kagiya na iyan salg, ani ako kapangingit sa kaya timpo sagona, adn sa tindg akn i asal ako di pangka, sa kalala ko na pikil, adn sa pagawang ko ni asal a di talda, sa karimbi ko manga nom didi. Di, ka kagiya na iyan salg na anag ko sambilan, anag ko sa pitna, ilambayong gadang kimora, si kapanggiginawai na i, kadong gadang kimoya ka, sana sa balangan ako, sa timpo na gi sagona, nginto ka kimoya ka, si lambayong papangan on, nginto ka timawalang, igadong alinang kono, sa kanomonan to agay, inonta iyan salg, diding, diding, ginangganatayan ay, sana makasagad-agay, mapinarintada ik, a mapatologalan na, loki mingganataya, komding, diding, ko papasan o masgit, loki mitalikod ay, ko palawagan a mimbar, iyan i pingganatayan, antai malobasa tig, antai mangkapasapan, diding, diding, antai mangkasapasar, ana bongkadagan daya di molek a taminggoma, a mingkasaki mambo, pangongolaman ko gidi kinangganatayan ay, kagiya na iyan salg, na panagadan ko pan, diding, diding, so wata na so magayang ko patapi so kowalan, na panoligid ko pan, so wata no balain, am ko tirando anay ngada, lawan sa kamotimba, andi a basigona, ka apiya kolong ka silab, pisang kolong ka toli, ka di ko a bana toli, kang kaharam sa ginawa ko. Ding, diding, ding, mahalo ka sa ladang ko, ima ko kadadarang iyan, palo ko galendem, di kapangginawai nami, a bolawan papetayan, diding, ding, ding, nga intan papangonot, di kapanggigi. Inawai neka, siyaman sa ginawa ko, ana baloy ko a tindg, apiya paman sambian, o pito kartakan di kalayag mbona kolisi o kola kambagi a, o di ako ni balendangan didi. Di, nga siyaman sa pagawang ko, na apiya pan ko a, ya mokit so, rangko sangkowan a ik, apitsang kabalawagan, irang ko rendang o lagat, danget sa ginawa ko, ipandala ko makaw ko pagali lo kesaken didi. Di, ka di ko papasambian, a di ko pada rondongan, a di ko pampasalongan, sa pitsan daw pamanayo, di ko mampasambian, sa apiyan daw panamamot, a domarambak i badan, ka kagiya na katawan ko, timpo na gi sagona, danget sa ginawa ko, idadn i intan a lek, sa bolawan sa palal ko, dadn bolawan a iga intan sa tindolo ko, di kapapetaya ko ron didi. Di, di. Dingding sa sapama. Kikineg i da sa dakam, oya tabiya na, sa timpo na kisagona, imana bo na si Bai Didik, Dingding, nga mana bon si Bai Asam Didik, Ding na ding, na niya ko palalakaw, na kakaginay anin sa naga, niya ko kapamalisan sa bolawan sa dolonan, niya ko lon kapagkakapasinangata sa pageletan, kaginay anin sa naga, papangandaman ako sa gaya timpo sagona, sa sogago sa kanggaling, na katalokong sa pedan, anak ka sa saita, Didik, Ding, Ding. Ragan da sandolonan, logong sa pageletan, katembo da kapangandam sa mama sida makinogon, nago malin sa lingga di dalem raginawa ko, kalingga ko sa sagona, na mama sida to irap, na kano paganay banto na apiyan daw kapimpil di rada tandayang ko den ko tiran dowa na inged apiyan daw pakaredsa ko mbala sa bangonan. Na soleg ko si Dato Bong. Na da laki a lalag, na laki a pikiran. Na kobor i bagawal. Sa lingga ko kano mona sa kano paganay banto a mama a makinogon. Kamangangralan dem ako a dadan a bon sa mona. Na manan a patoginan sa mamara a makinogon a salol sa ladang ko a liyo sa ginawa ko aniya. Kasisiwata ko pan, kangodangoda ko pan. Na kolinggat paganay a mama a makinogon a mangoda na malilingay. A mama sii mapataya. Sagona ba niya timpo na gomralin sa linggad. Kakagina katawan ko. Na adaralimban i badan. Na kagina sabot ko den. Sa man sa ginawa ko a tinondoran sa linggad sa mama si Rato Era pagalodan di tataringa. Sa kaya timpo sagona. Na da ganda sandolonan, itago na ka sa pikir, sa timpo na kay sagona, itabolog ko mapikir, so kasaban na lagag, abolog ko mapandapat, ikatanto na lilingay. Na inibasa di lalagi, di ko panarigodan. So toboro baginantaran, o di ko matobo-tobo, ko limbayar na alongan ni mambasal adan nangke. Tambo da kapangandam sa saken da kalingan ko. Kita gong ka sa dalem, irigen ako kanggaling sa manga tradayan angka di pandal rawokan o taw. Kena ko kasoratan sa manga rawosan angka di pandibo sa madakel, kena malaki a kanggaling pakasasanong ko ba di kembang a kapagaling. Kadinan toman. Adiding, adiding, ding, aya da laki alal, kana laki a pikilan, tatambo ko pakaban, sa wala na lalagan ka, ida ka da kapangan, ada ka pnggdagda, sa katnggon o ragasan, ko bagoragan da ngaig, kandang a tontineng ka, ni tmbo ako mitmban, ko bagombaran a samban, tmbo ako mitakn, sa di ko tabangonan, kana pasar sa tangga ko, itabolog ko pikilan, ikasabong ko inalg, sa itng ko sa patayan, sa gagawa da taman i didi, di, ding, dik, kagiya na sa kibayan, di kna ko. Kanggalingi, isagad sa ginawa ko, a kna ko katsoratan, i balas sa itongan ko, kna malaki a kanggaling, a pakasasanong ko ba, ikmbang a kapagali sa btad a gagokolon didi, di, ding, ding. Ding, di, ding, ding, kasasampama, kaikinegi, imana si bayata, sa gaya timpo sa gona, di, ding, di, ding, ding, anya bo taman a tig ko, kidagan da sa dolonan, di, ding, di, ding, ding, opama aya bo toman, so di bo mamasal, inan sa ginawa nina, o di bo mamolga, inan sa pikiran nina, aya bantang a btad, na kna ko aya kanggaling, sa gaya timpo sa gona, ipandala bo kano taw, kna ko katsoratan, ipandi bo sa madakl, yanin kasampolanan, kna yanin sa lindaw, ibolameng ko sa ganto na pkowang ko sa bitiya, kasiyaman sa ginawa ko, di, ding, di, ding, ding, sa gaya timpo sa gona, aya ko bo pakabanay, ana sa pikiran ko, a kadalo na dalm ko, sa taindoan ko, di, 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 ding, ding. Ding, re, ding, ding, di, ding, di. Ding, ding, amana bonosi. Ibaya misna. Anya bo laki a lalag. Anya ako pakabanay kinangat sa pagalatan. Sa timpo na kisagon a di, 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 ding, ding. Anya ako bo pakaw kidagan rasa. Kandoronan na omingkaya nin sa ginan sa pikiran inan, sa rindo nin panempo na atawa ka banga ka pasal tapan inin deka, a mama si makinogon, da pegkakapari on, i darama ginawa ko ka semondo lamangan on, da petemboan inon, kami segalomang kono sa kadaolog sa ganding didik. Di, ding, ding, ka di do sa manayo kakaginasa. Kibanena, a mamalago kano taw, kanambay pananggilang ko. Di, ding, di, ding, ding, sana ko ninandanding, sinatago sandolon, sana bolaki a kanggaling, o mabo kabalekas. Di, ding, di, ding, ding, atawa manamalong, makagayoge sa iga sogaring kemoyakas, pangagangge ko melas, nambe pananggilang ko, a maloso da bilangan, i darama ginawa ko sa balo badan so amal di, di, ding, di, makasangwi sa lages kasugan, inaka, moya ka seka, a temboyan i kanggola, i darama ginawa ko sa lago malin sa lingkad, ka opama iyan in sa laga, nan sa ginawa ni, ka o di bo kemolega, sinangata sa pagalatan, kaya timpo sa gona, ka pangolalangi ba, iletapan inindegan i mama si makinogon a mangoda dato, era pedidi, di, ding, di. Ding, diding, diding, nanding. Gila kami adan, diding, diding, nanding, sana pangolang, bani letabanin, nindagang ni dalem ginawa ko. Mamasi manga kinogon mangoda-ada, ato ira panya ko bo masabanding diding ding. Ding na ding ya ko bo mambinalik. Kandalasan tolonan na so tadem mendoa, so logod a ongaya mapatay a diding, ding na ding a di dedangagan sa dalem, di demasa kanggaling a di danden sa kalobosan so katanto na diding ay kasabosan. Inawa ko na oman pakambintadeg dalem a ginawa na i na oman kaika a tawalang a kasabalang na ko kaoman mambi ilisanang ko takilidang na palang. Di a ba sigo na kapangiroti, itadem ko kidagandelasan tolonan, kasamada paso o alongan na rake piginawa ko, keraden sa akasokil penitolatoda na ko pan. Sa bangakidanawan angka rizika, gada kamandam sa lambayo, gada kimbala sa kadong, gada kimoya ka sa ndididindi, andididindi, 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 kandang a tontin, kandang mamasi makinogon, mangoda dato era po. Andididindi, andididindi, so gagono so logod, andididindi, so tadem so lilingay, andididindi, na ongay na mapataman, andididindi, sampay bo sa sagona na apiya prabaliwana na taw rka sambiyan, na di ko mrapasambiyan, sa pisan robo a mamota taw rka manayo, andididindi, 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 kagina sa kibanya, andididindi, anang ta sa ginawa ko, andididindi, a bola mrasapan lago ni kapapatay ako, lona kanambay pananggilan ko sa kaya timpo sagona, andididindi. Andididindi, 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 adi ko mramboron danganam, andididindi, ibolawan sa palnakom, andididindi, ka apiya ko pampasapana, andididindi, sa paramasa selangana ilom penikoron do basa simba ko sa kadenan, di ko panalikodan, no kenay na mambinaligi kapatoginang kibam, andididindi, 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 kagina da katawan ko, ada gona da balasin, andididindi, na iganat sa ganatan, na pangongoro lamang ko, gerso tinali-tali olay. Apo panagilang ko gira so sinobid a bolawan. Sa makasangkole sa primo sa lanid a gandar makasayat-sayat sa. Initobo ni di retangan. Sa apiya ko payamokit masolapid i lanti ko kasadan a lanod na masobid i matito sa kilid o langkonoan. Na indang ko lomasisay lamba-lamba to pandi na. Na indang lomasolapid. So karodan a linali ka kadi ko panarikodan o bolog ko pandapatan ka nambay pananggilang ko. Makamamayan indn i pndal na matang ko bo so ilal na masakanggaling. Ding, ay igira ka maya dn. Di, ding, di, ding, di. Na dawit na pn sa lilag ani manasida a tonorhan. Kakangagi na iyan sa lag na kapangola. Balodn ila tapan ini dgan. Di mama si makinogom na mangodadang to erap. Di dingan di dingan di sapi na daw makapimpil. Gotiran doon na inged na apian daw ba akada sa sambala sa bangonan. Na opama ka kmalas na sorini bo na gagaw. Na siya sa manga ka ako yakas ni diding diding na ding. Sorini bo na langkon kinanget sa apa agalatan na itago sa dalam. Ni tembo panakam ito ba di ding ni. Ding na ding nga alamat a kapatay. Na siya sa pa ako yakas na siya sa pa katuliman. Di solad ako da atorodir. Na timpo ba isa gunang na niya ako bo pon dandingan. Ikaw na remo. Kalo-kalo. Ding, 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 ding. Igila kami to dn sa napaglalangodan, misan ko na so wala ko na ya dn lalangaki, ya lalang ka na laki ya pikiran, na kaginanan ko dn, ilo tapanindakan ni mama si Wakinogo na maangodang adan. Ato era pa sa timpo bagay sa gona. Panginsokolan kano, o kasokol ko pan sa dili, sa kaya timpo sa gona, na landong ka sino ko di demalan. Nggiwgt a makapagtaw ako sa antina pagali ko, na tanod a pakikineg, kataw a kasold ko sa agama o Islam. Di a panginsokolan ko dn. Gandang kemoya ka, si ano ni na makinogon, na makinogon paganay, sa kano monanto agay, sa kangodang, o da ko pan, na kasisiwat ako pan, sa gimpon agay sa gona, adan, di a makinogon, na di a limbang na ginawa ko, sa ko ba tinondonan, sa mama si Dato Irap, ka opama ka mapikir, atawa na makahanda, na di na pakataring, ay, di kakagin sa lek, asa kibanay sa ni, na apan ro pakapimpir, kotolan doan na inged, na apan ro pakadasang, sambala sa bangunan, di a so tadem ro somogod, sa pagali ko sa onan, na sold ko sa mawatan, na Mga guys, last ball na. Igilakang maito dn sa napagolan, langon dn i sokon a so walako, a so kolakaw pan sa dili. Na pangisokolan ko dn na ako sangko na asa awalako ka di dn malanggay moget a makapagtaw ako na di dn matanatananan na makapolitas ako. Igilak ito dn a ilng ako no dn a siyabon i sangko na a so walako ka siya dn a langko no taman di.